Sabi si, akit na, oh. Ayun, ubusin na lang yan, pre, oh. Ubusin nyo na, pre. Ano yun na, pre, ubusin sagad nyo na sa dulo, pre. Ito pa, pre, oh, si Panda, oh. Ano, pre, hindi nyo inaawat yung mga sordi, pre. Oh, awat na, awatin nyo lahat. Awatin nyo pa lahat. Awatin nyo pa lahat, pre. Ito, yung kambing, oh. Oh, si Temple Street pare oh. Ang ina nyo, Akin. pre. Ayan na. Patayin nyo muna yung sa harapan nyo. Patayin mo na lahat na nasa harap, Ito pre. kanan na, kanan na. Arto na, pre. Eto, pre, oh. Eto, pre, general Flashing lahat, sa pre. dulo. Ang ina, pre. Kaliwa, awat, uy, awat. Nice one. Reso agad, Tepes. Bilis. Ayan yung makit, pre. Ayan yung makit. Entry, tuman. Baba na, pre. Nahat mo lahat, pre, oh. Uy, hawak na, baba na. Pre, babayin nyo na, pre. Front. Gary ka sa Ayun oh, front, di pre. pa rin Kayo pinapansin magkakot. oh. Patayin nyo na, sa harapan nyo, pre. Harap sa likod muna, pre. Huwag kayong bumaba, Phoenix pre. ha, Phoenix ha. Mga nasa likod muna mga tira, pre. Kitable na. Pre, awatin nyo, boss. Eto, sa gilid ko, pre. Right side, pre. Kaya tapal pa. Gaya, reso lang mga epes. Reso pa. Kaya to, pre. Maniwala kayo sa akin, pre. Kaya yan, pre. Okay, kaya Gago si yan. Iba. Tulak na. Eh, nakano ko, pre, oh. Heal lang. Tangin. Okay, Saraka prito. okay. Secret oh. Tangina, turo ko awat to. Pre. Nice. O, regas na kagad tayo, pre. Regas na, pre. Ayun na yung MP, pre. O, tulog kayo, pre. Eto, pre. Nahatak ko na yun. Tangina. Hindi nyo kaya MP, pre. Tangina, chuplit. O, patayin nyo na kagad dyan, pre. Ay, Ayun oh, flashing oh. ito, pre. Ito na, pre. Tara na, pre. Napalan nyo pa, pre. Tapal lang, pre. Akit, pre. Heal lang. Nice one. Bus na. Bumaba na ako, pre. Eto, hawak ko pa dalawa. Eto pa si Sakit na Tete. oh, Archer oh. Tapal pa. MP galing Archer ah. Sige. Tapal pa, pre. Tapal pa, pre. Oh, pasok sa loob, pre. Pasok na. Pasok lang, pre. Regas lang sa loob. Regas lang muna sa loob. In 3, 2, 1, and 3, 2, 1. Labas tayo, baba nagkakawin sila, pre. Ayun oh. Awatin nyo. Awatin nyo pa. Pasok na. Ayun, nag-geno ko yung likod, pre. Oh, sarap nun. Si Iba oh, sa gilid oh. Low. Ayun oh, sa gilid ng cage oh. Okay. Sino pa? Meron pa ba? Meron pa yun. 3, 2, 1. Baba, pre. Baba. Ito na pala. Putang na sa L1 ng galing. Hayop. Heal pa. Heal pa, boss. And 3. Regas kayo sa loob, boss. Bilis, regas kayo sa loob dito sagad sa Uy, dulo. nagre-respawn sila. Uy, yung sa gitna. Sige, ako na after. And 3, ito. Harap L3, boss. Boss, harap L3, hello. Harap L3, boss, hello. Hello, boss, harap L3. Back mid. Napasok ko na, pre. Bilis, pre. Ano, pre? Ubusin natin to, pre. Ano, pre? Ang ina, mag-isa ako sa loob, pre. Front. Akit na kagad, pre. Akit na. Pre, yung gilid, pre. Paawat ako ng koy. Ina. Akitin nyo na kagad, pre. Akitin nyo na, pre. Akitin nyo pa. Akit pa, boss. MP. Akit pa, boss. Yung itlog, nangingitlog. Yung secret. And 3, 2, 1. Tara na, boss. Ayun, harapan oh. Harap pa. Okay. No. Palag, Jay. Palag kayo, Jay. Palag. Ang ina nyo, ha. Phoenix, likod. Harap likod, pre. Harap likod. Oh, heal na, pre. Heal pa, boss. Only heal mo nga. Pre. Yan. 3, 2, 1, front, pre. Akit front, pre. Oh. Akit Ayun front, pre. Umakit kayo, pre. Flashing oh. Nakikinig ba kayo, pre? Akyat. Alam niyo ba, akyat, pre. Okay na, only combo. Sarap. Akyat, pre. Pag sinabi ko akyat. Akyat lang, pre. Ubusin nyo yung nasa baba. Ina.
Front lang, pre, front lang, front lang, pre. Front na, pre. Akit lang kayong front, boss. Akit lang front. Tangin na, only combo non-stop. Hindi, continuous dito, pre. Hindi, no, sa system. Uy, gago. Oo. Front lang, pre. Front lang, boss. Sabi ko, front lang, pre. Walang bababa, pre. Uy, gago, sa Boss, kanan. Si Aya. ito, MP sa taas, oh. Hello. Gago, piso Hi. HP ko. Hindi nagre-regen. Hello. Hi. Ayun, nasundot. Ay, Front, na front, ako likod. front, Front. Ito, boss. Nawat na po. Sarap po. Ito pa, pre. Hawak ko pa lahat. Hindi daw pinapansin, pre. Mga chuplets. Oh, 3, 2, 1, L1, L1. Uy, boss. sa mid MP. MF. MF, pre. Pasundan ako ng hill, boss. Parang awa nyo na, boss. Boss, pasundan pa ng hill, boss. Hill pa, boss. Hill pa, Gago, boss. si Kalampag. Yung, Sige. walang tatapal. Tingin kayo sa akin, pre. Tingin, FS, pa-drop ako. At bababa ako. 3, 2, 1. Baba, boss. Ayun na, boss. Nakatako na, boss. Lahat. Baba. Pag sinabing baba, boss, baba. Boss, baba, boss. Parang awa nyo na, boss. Baba. Boss, baba na, boss. Si Kalampag, oh, nasa gilid, oh. Niyuyug-yug yung mundo nyo. Pre, baba kayo, pre. May MP sa taas, pre. Ay, Phoenix. Baba lang, boss. Tapal lang kami, boss. Natapal pa kami. Boss, gago. Tapal lang. Ubus ko na, pre. Ubus ko na. Oo, ubos talaga yan, pre. Andito na kami sa lobby. Racket na, pre. Flashing. Ayun na, pre. Nakatakbo na lahat yan, pre. Ah. Sis, oh. May skill. Ganda nun. MP, Heal, habol. heal pa. Uy, MP. Sa baba, agdan. Wala yan, pre. Tara, L1 na, pre. L1. Time. Baka front pa rin to. Front nga, pre. Nakumay na kalaban sa atin, pre. Umayaw na. Eto, pre. L1, pre. Harap L1, pre. Baba. Baba, pre. Awatin kita sa gilid ko, pre. Awatin nyo, pre. Mid muna, boss. Ubusin lahat. Awatin nyo naman, pre. Reso agad sa akin, pre. Reso. Phoenix naman. Sige, hayaan nyo sila makit. Regas nyo ako, pre. Hindi na makakit yun. Grabe naman yung slow nun. Baba na, pre. Paruan, pre. Eto, pre, na ano ka, oh. Inang Pikachu yan. Nandot ang puto. Tegas na, pre. Ito na yung mga chocolates, pre. Baka mapatay kayo ng mga chocolates, pre. Di ko na alam sino umit sa akin. Sino papatayin natin, pre? Hindi natin kilala kung sino. Sige, gitna lang, pre. Gitna lang lahat, boss. Gitna, pre, lahat. Heal lang kayo, heal pa, boss. Heal pa.